kito duk dale. Gapo tu? Kabu duk dale. Kabu duk dale. Kabu duk dale. Supo nak bata lah. Oh. Gotu supo. Papa panggil bata burung. Oh, gitu. Make sedak. Make sedak. Oh. Oh, bata burung. Debu yo tu kito kame kalu sekilo tu yo keno buh debu pulut setengoh kerak jabe yo. Dio takuk lembek. Dio nok baka payoh. Capur debu pulut nga debu jemoh tu. Ha. Pah tu gau-gau. Kito bubuh air lu male tu tok wi yo itu yo masuk. Capur duo tu, gau duo tu. Pah tu dino hari kito bangun kok. Kito tera tengok kalu pekak kito tamboh air pulok. Oh. Kalu cair, yo nok baka tok leh, yo lembek. Tu yo. Yo. Yo, mulo-mulo ni kito kalu rebo, yo keno celo dulu. Pah celo rebo apo, yo sejak wi sering. Iti yo tu. Iti yo tu yo keno cede nyo tigo ute. Bawe tigo kere. Ke tawa kilo. Pah tu gau semuo. Dok, kito ramah sate dulu, wi pecoh miok. Pah tu kito bubuh yo lah. Bubuh mok embuh kito tumbuk-tumbuk laik tu, kito bubuh tu, yo pecoh miok, yo sering tu. Tok boh. Ha. Ha. Pah tu iti yo ado berapo jenih tu? Duo. Wak betik, buleh wak jugok. Tapi wak caro yo gitu jugok. Oh, tapi supo yo lah wak. Supo yo. Hok pakanyo itu ike tawa keno ado deh. Ha. Oh. Wak tu yo wak lagu mano piyo kito nok wak jadi tepung tu? Kito nok buleh koli tu. Ha. Oh, kito sedok como miok dulu, takuk koli ado keno yo lekak deh, keno tok lekak. Lesek nga telo sikik-sikik. Pah kito bubuh le, cedok nga senduk-senduk. Pah kito lenge wi samo lah. Idok yo tok molek. Pah akik tu mari bubuh. Ha, bubuh mok embu kok kito lipak. Lipak ado bata tu. Yo. Yo. Oh, yo. Oh, ini ado tu mah. Wak goreng-goreng lauk sedap lah. Kena. Mano? Nok, nok. Tok tebu kilah ke dayung. Onok dayung Sungai Segoro. Apo ilmu ade nok berpayung? Nok payung mah dale syurgo. Ha, ke.